Tonzimor ki goijjé de endilla ekkán jinis, añáttu sórodot age óiye corruption óiye, ebar goijjé, endilla goijjé, añí to munafek, no? Añár faza ziyán diyan añí hábala kobul aiccí. Añí to munafek, no? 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 Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 6 tarík Januari 2023. Ónorari Rohingya MCN ottú foila cúrut. Uggwá video ónora dekíyo de óibo. Añí to munafek. Kúb mozar video. Video beci baiththá, 31 second. Insáf no fa hoódde. Acá gorónir nek morok bóle, acá olar fut morok, acá gorónir nek morok. En. Rohingyar dec yián azad goríbolla beci maincótti mon hom. Hoógguwa joc me hóuc hó boitha hoódde kessú juwan. Zocor mazé mani ki dóñkot mazé húñc hárai félaiyé dé, héndilla hoógguwa morot, dase cobab, éndilla hoógguwa manúic buzá za. Noile zedún beci issá, 13 lombor dahá zadde manúic hínor bútore hoñçí bái uiththé dé manúic hín. Sugóo no dehé, hanoo no fúne, suldari faiyóre sinir thaile zam maijjé fán óigiyoi, saile taile boc hoddúr óiye bái, tor aijjó de 30 32 bosór óiye dé. Te suldari ke engori fai giyói, hoóde ine boc sine niki? Eno boc sinibo hoóde ine te mati no zane. Suldari muse ki mati zane né? Inte ene roidot foidó loi giyói de, en hoito sóddiri. Ore zun zun noddo foul fai giyói de, in hono. Inor hono hisab nai. Ken? Añí to munafek, no? Añí to munafek, no? Endilla hoógguwa maincé, mani, hoñçí bái uiththé dé héndilla hoógguwa maincé, birodita goré dé, uldha goré dé. Kiyá? Dec keéngorí azad ói zaibou yá. Tará buzó yá kuwalaito saádua. Mani, tará uggwá, tarár boitta tará, mani, buzó yá kuwalaito saá hoódde eçe hodún ciz asé. Eto bosór mula buzó yá dol gorí gorí ore sofor matat boi boi. Sandaola, sandaola, cúd hóora, ricwot hóora, ar héndilla, dase dec azad goríyum buli hoiyóre, decór ham goríyum buli hoiyóre kissú boñrali, sokorali ókkol, cokkor ókkolor fúañti boiyóre, faiyor matát boi nize kissú nodi, kissú oinno maincé dedde inore hisab kitab gorí zaiba, aiccó targín tel óiyoré, tuáñra gín tuáñra hodún loiba loigó, aññí kissú loiyóm, en hoi za, héndilla gorí faittó age. Ar in ehón in gorí no farer. In gorí no farer. Kiyá? Ó hoilám de age buta Ruáingga, buta Ruáingga. Siñçí di feçaile sámailla aito foóñsite. Hójot aito mone hoile sámailla aito hójot aite. In hoilám de, in nai yá manúic. Halo, thiañ faiyós né re, doonor fóti moti faiyós né. Hén fusár gorór maincé. Tóile manúic hodún salak óiye, hodún torki óiye. Lekin e hoñçí bái uiththé de hodún na, boc fusár goille 30 bosór. Cokole súrote sailé, gai goru sóibe ebar agottí hoñçí bá den dile hoñçí dó báñgi giyói. Hoñçí hoóde lesor uoddá hottí duní ranor reda asé, funor tansa loiyóre lesor uoddá hottí einla girá loiyóre duá táiya hoñçí hoódde sóibe ebar age goríyóre hoñçí yían. Endilla hoógguwa manúic. Abar video ibá deikkó de ibár babote kissú. yián hoitó saidde, hítara manúic híine e Moulana Cuaib sáb, Moulana Fozol Kobir sáb, e dunuware oinnai goijjé. Rohingya thaimor mazé manúicoré dase izzot nogoré. Bála mozbut ham goróiya ókkolóre dase dam node, en hoil. Lekin aijja manúic íbaye hoitó saádde ki, aññí nakpek. Keén hoiyé de? Aññí nakpek. Aññí to munafek, aññí to munafek, aññí to munafek. Dehón, íbaye hoódde, tuáñra ze sáza do, hé sáza aññí maniyúm. Bidiyó lamba. Onora 31 sekend faiyó de yíanor mazé endilla. Aiccúmu diyóre, ságarain diyóre, miçó óiye fán óiye de. Yián kiyólla diya foijjé hoódde óile yar age itará duwá tinnúa bidiyó neelaiyé, Rohingya thaimor mazé de asé, hók nái, 7 bosór fán, 5 bosór fán tará kessú no zura, kessú no goré, eçe training nái, einla einla hodún hotá neelar, yó uddúa itarar bidiyó iín no de. Yá abbar noiya gorí uggúa sajec gorédde, ó itará de asé manúic hodún, tarár foikká hodún manúic háñçedde, en hoódde manúic híinoré de asé itminan zanar duwa, mani añára sóiyi, tuáñra añára sáñt do, en hoitó saádde. Aññí sóiyi, añára sóiyi, añára sóiyi dé, kintu neeli aigiyé goi de, añáráre sáñt do, en hoitó saádde Moulana Fozol Kobir sáb loiyóre, de asé, Moulana Cuaib sáb, ar hítarar dóil de asé, aró hoóggua bale sule moulana ziín asé, héndilla hoóggua moulana, aré bale sule moulana. Tóile íine milaiyóre hodún, jatka utka hodún, amam maincóre, amam mani hodún, nozanoiya maincóre de asé, jatka jutka marer, ar íin óilde thiañ dile, ar dóinna thiañ dile, gun sára manúic, baiyonor dóil manúic, gun sára. Baiyon en hoóidde añára, baiyon mani begun. Begun honó gun nái, lekin ínor bútore ekkán gun asé. Baiyon mani gun sára. Añára baiyon hoóidde, Hindu ókkole, Hindustanor Urdu ókkole begun hoó. Lekin gun ekkán asé, ki hoói fare na? Uton, doro gorí uton. Baiyon hoón mani doro gorí uton. Íin hodún baiyonor dóil manúic hodún asé añára eçe. Utainna manúic. E utainna manúic íinoré uitará dui sair zon, 10 zon íine utar. Héndilla ham íin gorí aiyér buli bidiyó yián onora foijjonto foóñsa foijjé dé. Itará hoódde ki añárar loi eçe insáf no goré. Añára gomman gomman dahái didde. Hétolla añáráre nelai diyé dé. Yián goródde hóraf, yián goródde gom noór, yián enor, yián enor. Tará sailde Rohingya thaimoré fonko banaibólla hodún. Dañse maijja hodúr dóil. Uottú sailé bókodu, tolottú sailé dañse maijja fun mora hodúr dóil banattú sailde banai no fare. Toi bidiyó yián uitará nodiyó buli tháriyoré hoódde ri. Hoóito saádde ri añára gom, añáráre sáñt do en hoódde ri. Lekin yián nelai donor fóti, uitará zará niki taráre sáñt dibólla kaka monsar, tará kúb zuite buzí faijjé. Itará nize baze hoóito saádde, añára pek, aññí pek, arekzon asé, Mouloi Cuaibor gán aiyó. Aññí hailla foór bidiyó ma hoilam de 2023 or mazé kiccú ham óit fare. 2023 mazé de asé, kéla kiccú óit fare. Kiyá? Age taráttu kuraf zama foitto, e kuraf intu loiyóre háiyo foitto. Toi taráttu zottót natural íbar mazé soilte soilte, mani system íbar mazé soilte soilte, adá hái, adá waiccá táke, adot ói giyói. Faileyó háilam, no faileyó no háilam, kiccú zomai fari no sai kuraf. Héilla zottót adot ói giyói, tará yá ki gorédde? Furan zoimbé de híin loi noiyagín tuai feçai hár, un zomedde aró zomai farer. Hé hísabor uore taráttu ar ki noór, muhtac noó. Tóile manúic iíne bidiyó un aiyédde aró aibó, héilla gura gara bidiyó bicí aít fare, hámaka. Zará niki itará baiyonor dóil házzoinna manúic hodún ziín asé, híinor mazé iíne ziínoré de asé, uitará ziínoré dóriyóre uñtar, ítaralla buliyóre yián bic morisor guri. Mani, toris báñgar dóil. Salonor mazé, raindá salonot zodi uggúa toris miyai de, alok moza aiyé. Añí munafek goddá no ni. Ó bam. Eddú lamba, ó Allah bila, giya amar Arkanor mazé heddú lamba jeneretor ar nái, dó Allah. Zeddú lamba. E matatte, tui munafek na? Ó, en tóile uñí to. 27, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36. Dabai asé to? Cún cún, munafek boni faribi né? To. Añí to munafek, no? Ar faza ziyán diyan añí háibolla kobul asé. To dabai diya no uriyo na? Goru uggwátti guriye guriye dhékka maijje, hode fuk óiye, baade hode lok óiye, héçe hafur diya fore, dabai diya fore. Naijjol tolla hafur loi mari dile goçor, goçor, goçor lok fore de. Kiyá dañse añsai de duwa. Othoba ene. To itara tuáñra dañse añsai diye, dañse añsaile guñça lok neele de. Dañs mani óilde masi dhoóñr gua. Tóile añsai de de guñça lok neele duwa. Dañsor fundottí. Lok íba zottó ítarar bútore goille, hítarare hámaká ki gorá forer? Dabai diya forer. En tóile tui munafek boni tái faribi né? Uñí to. Uñít gorí ore baden. Dhac, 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 28, 27, 29. 27, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36. 31, 32. Ó, hode. Kiyá? Furodde, furodde. Mane endilla ken? Allaye rahámot goille bondaye kessú no fare, gorí no fare. Sirif tuáñra ezzon táko, Allar uore bórosa goríyore, Rohingya koume tuáñrare sáñt dibo. Allar uore, Rohingya koumor uore etebar no goijjó, itara zaile goi en óibo. Barbar hoói de ekkán hotá, ó mare, men men manúic tinzon giyói, hode itara giyói de tolla yián báñgi zaibo falla. Uhú, uhú. Gorur ailla gile mucór ailla aibo. Soibolla. Ke? Gorur ailla gile mucór ailla aibo. Hode itara gile en óibo, hítara gile on óibo, itara gile hode itara saman taman hoçé asé lagai dibo, itara hoçé táke lagai dibo, en goribo, on goribo. Tuáñrar iman nái, hétalla sinor uore biccác goródde. Hozorot Ibrahim Kholil, Allar Kholil, Allaye duniyar oinore fani gorí felail. Keén hoódde? Ibrahim Kholilullah oinor mazé furedde. Beci zolor buli tari. Oinor firissa, doriyar murar firissa aiyór. Óde tak gorí diyum, ya Ibrahim, tuñí ki gorí hókum goró, fusár goillé bana. Ó tuáñra mohluk né, hálek de mohluk? Hóde añára mohluk. Uhú. Tuáñra mohluke mohlukore nofa nuksan di no fare, sirif háleke di fare de, Allaye di fare de. Allaye di fare de, yíanoré zendilla etebar goríba, héndilla faida faiba. Hone hare hába de, hone hare basa de. Kiyóre kiyé basaiyó no fare, kiyóre kiyé hábaiyó no fare. Sirif Allah. Étalla, ó Rohingyar thaimor mazé asó de manúic ókkol, tuáñra ezzon táko, Allaye tuáñrare etebar mozin, etebar mozin, tuáñrar niyot mozin, tuáñrare Allar mazé Allaye kamiyab goráibo. Dor sára, befikir. Kiyóre kiyé nofa nuksan di no fare. Yíanor uore biccác goró. Ar zedún báiyain ókkol onora fúna cúna goró, link share gorí diyo. Bekkúne ekká lot faban cisin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. 30, 39. Mozza, ektar mozza. Ina tuáñra beci age.